Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulia dau Richmond Karluki. Kimat berkongsan jong ke kubor mentaka step. Menteri Rang Bado Kari Uloong ba ke jingbo iki aspirational district kalau weng ke jingwit na kebenta ke jingya caprang kari. Ka election commission kari kala penjelan biang ya ke jingkang ya ke jingya patba bat ki roadshow syakalai puitrik menta ukula lengkot hagi jelaban selong ke election cikiyang dorbar tauan. Kajingai tika COVID-19 nagari kalatam na kasispa ang rupuwe klor prapuwe lak teligi dos kadhado henem kesni. Bat henrewot kibreo kilayap a kajing plodeng hakawe kajingtay ha Mumbai henem kesni. Haswa banginapai siya kakubor kababniak ngina syashkor yakini kajing penbena kabadan kam. Namar ba kajingdon kibayo ay kajing pang COVID-19 kalanang kiyo hagi babon kibenta jong kari. Ni kentu ya kinosngap jengi ban pikir bat bancim tika pura bat banerap ikiway kentu iki kena bah pedang katsan bat kat prasnam karta bancim tika. Namar ba kenyang jing pang Omicron ulong kadaw jong kajing snokya snobha bod iki nilai teli kirukom na ikibasok bandon na kajing syangan. Deng ikimas penpaji nikiway bat sad koit bahaya laki kiti bat kedor kemat. Nagabanta ki jintip bedai bat ka COVID-19 pila ban phone na kinigi number yarap kari ki badai not iwe arlai kendai nyau pranot sahun real bat iwe not nyau san bat ki number yarap ka jela Meghalaya ki dai iwe not pra bat iwe not nyau not ka kubor ka babnya Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi Uloong baga jingbo iki aspirational district kalaweng yaki jingwit nagabanta ka jingya caprang kari Habayakran bat ki district magistrate jong kari leng baka video conference henin kesni Modi Uloong baki ni ki district menta kilong ki bawanra ek jing kiu shaprang. Shoshu Uloong baka jinge day ke babit bet hapreng ki bor penyat bat ki patba kalong ke bakongsan na kebenta ke jing roy kini ki aspirational district. Uloong ru baha ki saus nam balaled kaladon ke jing kiu basaw hadu sansya ki jandhan account hajan baru kini ki district. Uloong bat janman kilong yeng menta ki don gi pakhana bat ke boarding electric. Menteri Rang Bado ulawat jengtip negi district magistrate capang ke jingya caprang ki skim bat ki program sarkar hakini ki district. Ka election commission kari nen kesni kala penjelan biang ya ke jingkang banyat patba bat ban penlong yi roadshow syakalai puitrik menta ubnai kala lengkot haki jela ban selong election syaki ing dorbar tauan ki jela. Kini kijela ki kentup ya ke Manipur, ke Goa, ke Punjab, ke Uttarakhand, bat ke Uttar Pradesh. Kibor ke Election Commission ke lepenlong jingnya lang henin kesni, lengba ke rensan internet, bat ke secretary ke tenat ke kot ke kia ke sorkar pedeng, bat ki chief secretary, ki chief electoral officer, bat ki health secretary, jong kini kijela. Chief Election Commissioner Sushil Chandra, ulekran halor ke jinglong jingman, jong ke kelam COVID-19, hakini kijela. Layakran ru halor ka jing shimtika nagabenta ki breu breakni yaki kam tap vote. Ka jing ai tika ki breu hakari kalatam ya ka shispa an rupuwe klor prapuwe lak telikidos kadhado henem kesni. Ki kubor na katnat ka kot ka kya ka sarkar preng ki atho batang henem kesni ru la ai tika shapalat rupuwe lak rupu ar hajar ngot ki breu. Kadhado menta ke bladap shim ya ka precaution dose kiran palat nyup kundai lak nyup pra hajar ngut kibreo. Hakoi perkaliang kumba lailak lai punya hajar ngut kibreo kelio thamai ke jingpang COVID-19 hakari hinen kesni. Ka jingdon ki bakot pat na ke jingpang hakari kalong kendai pulai point lai iweina ke shispa. Ha Meghalaya sauspa andrewut kibreo kelio thamai ke jingpang COVID-19 hinen kesni. Badak ini, kajingkan kibreu kebarang don yang nukning jengpang kalong ar hajar ar ngut. Kibalakot nen kesni kidon shispa prapusan ngut. Iwe ibreu ilaklat nen kesni rengkat bat kene kejengpang, badai ini kajingdon kibaklat baru akajela Meghalaya kalong si hajar sauspa kendai pun reu ngut. Na pedang kini ki ar hajar ar ngut kibadan uknyang jengpang menta, kibabontam kidaya ke district East Khasi Hills kibalong si hajar laispa nyepuh nyau ngut. Kani ko kubor ka Wanchapi na All India Radio Shillong. Hendriungut ki breu kilayap ha ka jingplo ding ka balaja ha ka mala bakat pra jong ka jingtay basa breu ha Tardio ha Mumbai henen ka step. Kani ka jingplo ding ka laja ha ka por kumbah nyo baje men step. Ki kali penlip ding kilawan poi marmar mare yo jingtip siya pang kani ka jingja. Ya kan remut ki bay pat ki breu la penkit sa hospital bani ojing sumar bat ya nyungut la pelat no.
Ki pulit kila penlong ya kejing wat hapok kena kejing pe ya dan kebedang sakut hapok. Menteri Rang Bado Kariu Narendra Modi ula penpau kejing snosi halor kena kejing ja. Ula pa kejing snolem syakilong gieng ki belamat kejing ja besnosi bad ula ai kublai kejing kot kebestet ya ki bala mensau. Ula penbenaru ya kejing rap ex gracia ba arlak tengka syaki bahayen jong ki baklat no na ke Prime Minister's National Relief Fund. Ki ba mensau pat kenyo marsan po hajar tengka. Da ki spangot ki breu nen kesni ke liat pat ba akanong ba Shillong ban persya ya ke bakiong ba kadai kejing penbor ke sorkar ban shimtika. Kini ki breu ki leong belada penbor ki ban shimtika kalong kum makde no ya ko hok jongki. Kani kejinya pat ba kalong kum shibenta jong kejinya ki a barok wikari bala penlong da ka Awaken India Movement. Kini ki breu ki lepen pawi ki jing sokya syafang ki jing bena kubor bagi breu bam shimtika kila bandu no ikimar Russian bagi wikiwei ki hok jongki. Ulat ke Jela Meghalaya Satyapal Malik ulong ba Netaji Subhash Chandra Bose udai uwei ni kiruslur ubalan no senyang sya ke jing ki la lu jongkari. Menta ke sni gari ke kenmau ya kelengko sikha ke basispa arpsan senam jong Netaji. Ulat ke Jela Meghalaya open pau ke jingkermen ba kani ke jingken mal ke sikha Netaji ke dewan ra ke mensim idri ki breu kamtam hagi samla bakin treshitom bat bakan kiebyang ke mensim idri haki. Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Konrad Kongkal Sangma ulong ba menta ke senam ha ke Pulse Polio Immunization Program ke benlong tang ha ke wei kawat ke benlong ha ke Jela Berkawai ha ke arbusal terik ubnai kala lengkot kata la syai kesni kenang ban pelagi kena na kejing pang polio ya baru ki kena bhapok san senam kerta ha baru ke gejela ke deban yo ya drop jong kadawai polio ke basyuan ke sentur kumta Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Konrad Kongkal Sangma ule kentu ya baru kinong syong kamtam ki kene ki pa kinong sumar bat baru ki bahayen jong ki kena ki bhapok san senam kerta bakin nisha khamat bat bakin wanshim ya kene ka polio ngan ong biang bakin shim biang ya ketika polio kenang baki konjoki kinong ki balaj na kene ke jingpang lasai kesni ke absau terik ubenai kelalengkot ke senam arhajar arpuar. Kaseng Kongres henin kesni kalaplat iketup kerteng beningkong jong kisau pengut ki kertong benekun ki election syaki yang dorbar tauan ke Jela Manipur. Menteri Rangba Barem ke Jela Ukram Ibo Bising unekun na ketubal constituency. Usembut Menteri Rangba Barem ugai kanggam unekun na kanungba constituency. Ukun jong Menteri Rangba Barem Urishang Keshing kata Victor Keshing unekun na kapungyar constituency. Ha kawai pat kaliang ke Office Chief Electoral Officer ke Manipur kalasyami kilat ban penla ikilek no bala pendemuat ban thap vote leng baki postal ballot na gabenta kitu ke belesoy ke soskular sange esiat bat ke sorkar bat ki basyong menta hakikam beper bala itu dak sorkar. Joint Chief Electoral Officer ke Manipur UR Nongmei Kapam uleto bagiran katsau telikikam bala itu dak sorkar ha ke badan arhajar sispa anyo punyungut kilek no kibala bantap vote. La syakar pangyaki bantap vote lang baki postal ballot namar bakim la banmi na kinikikam. Katunat ka kot kakya ka sorkar pedeng kala penmi kijing batha batamai na gabenta kijing sumar ki kena bat kisamla ki bayo ya kijing pang COVID-19. La jin mod ba omdai ban pendangkam ya ki antiviral na ki monoclonal antibodies ya ki kena bat ki samla lot ki bahapo khat prasnam karta ki jing batha ki ong ba omdai bandi hi ya ki steroid balada ai ya ki bakham shitom jur na ki jing pang COVID-19 devan ai tang hapo ki jing batai ki doktor ha ki hospital bat kap tu ko khubor kalakut agan ka step ka balawan chapi na All India Radio Shillong ngipin kan mai pi kinong ngap ba ka por prabaje na gani station pinyo Minaso bagadali station na kabanta ka kubor hagakten hindi, kabanbot aga kubor hagakten pareng hagapor prashteng. Ngipin kan ma baha kapor kandai baje naganig station pinyo eka kubor na katanj telam mingi hagakten pareng. Kapor mata kaladap praduna san minute.